Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillahi wahdah, wa musalliyan li rasulillahi abdah, sayyidina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizati wa syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Amma ba'dah. Para rabu, sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân talaffuz bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'zim dâ' ka sadhâjâna, langkong-langkong para ghuru, para ulama, para seppo è ka'dinto. Kalabân katerbatasan kondisi abdhina, jhughânan katerbatasan kamampuan pangaonèngan abdhina, maka izinkan abdhina è dhâlem kasempatan ka'dinto kaangghuy tor-mator langsung dâ' ka poin saos. Setuju èngghi? Alhamdulillah, berarti padâ kabhuruna panèka. Sadhâjâ ca-kanca alumni Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah, ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayyaghina, namong ka'dinto aropa'aghi sèttong paparèng nè'mat sè sanget agung dâ' ka kaulâ sareng ajunan sebagai alumni sè ka'dimma ghi' èparèngè kasempatan sareng Ghustè Allah kaangghuy bisa long-polong kadhi ka'dinto, niyat nyambhungngaghi atè dâ' ka para ghuru. Moghâ-moghâ sambhungan ka'dinto terrosa atamba kowat, sehingga dhâddhiyâ sambhungan sè terros asambhung dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, sehingga kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng-orèng sè salamet dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Amin, Allahumma. Para rabu, setiap makhluk ka'dinto aghâdhuwân jhâlân bân alam kamoljâ'ân. Bilâ kalowar dâri jhâlân bân alam kamoljâ'ânna, makhluk panèka ta' kèra bhâkal molja bân ta' kèra bhâkal jhâjâ. Sadhâjâ makhluk panèka, nèka andi' jhâlân bân andi' alam kamoljâ'ân bâng-sèbâng. Conto, bâdâ makhluk nyamana jhuko'. Jhuko' nèka andi' jhâlân bân alam kamoljâ'ân. Napa alam kamoljâ'ânna jhuko' nèka? Nèka kodhu neng-enneng è dhâlem aèng. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi jhuko' nèka mon terro moljâ'â, terro jhâjâ'â, ta' ollè ruwi makadâ ruwi. Polana neng è dhârât bânnya' kakanan, jhuko' pas ongghâ ka dhârâdhân, ta' salamet, dhâddhi ikan bakar. Bâdâ makhluk nyamana cacèng. Nèka alam kamoljâ'ânna bâdâ neng è pacarrèn. Bâdâ è lem cellot, è dhâlem lumpur. Dhâddhi cacèng mon terro salameddhâ, cacèng terro jhâjâ'â, jhâ' kalowar dâri alam kamoljâ'ânna bân kajhâjâ'ânna. Cacèng ta' ollè ruwi makadâ ruwi, polana ngatèla aspalan alos, pas cacèng ongghâ ka aspalan. Ta' salamet. Èlèlès bi' sepeda motor. Sapanèka jhughân manossa. Secara umum, sè anyama manossa panèka molaè dâri Nabi Adam sampè' manossa sè terakhir, è ka'emma alam kamoljâ'ânna ampon termaktub è dhâlem Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kodhu nyembhâ ka Ghustè Allah. Mon bâdâ manossa ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, kalowar dâri alam kamoljâ'ânna sabâgâi manossa. Jhâ' kabâlâ andi' dhunnya bârâmpa. Mon ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, dhu korang soghi Korun. Korun nèka orèng kaya, dhâri sakèng kayana ta' mangghi mon neng è Madhurâ. Bayangkan, jhâ' lot-kellotta WC-na bhâi dhâri emmas. Karena ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sebagai manossa. Jhâ' ambuwâghi polana andi' pangkat jabatan sè tèngghi. Fir'aun nèka rato Messer. Bânnè ghun RT, bânnè ghun camat, bânnè ghun bupati. Nèka rato. Tapè ketika ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sebagai manossa. Oh, bhunten, Kèyaè, kor ghulâ andi' nasab mapan. Jhâ' ambuwâghi. Mon acaca'a nasab dhu korang mapan nasabba Kan'an. Nèka bânnè ghun pottrana kèyaè, bânnè ghun pottrana rèng wali. Nèka pottrana nabbhi, rasul, ulul azmi. Ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sebagai manossa. Napa polè ghun potona bhuju'? Èngghi napa èngghi? Napa polè ghun aghâ' ghulâ sareng panjhennengngan? Nabbhi bânnè, wali padâ ghi' ta' jellas. Nèka jelas-jelas potona nabbhi, kèng ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sebagai manossa. Nèka secara umum. Secara khusus, manossa ka'dinto bi' Allah Ta'ala èberri' takdir, èparèngè takdir sè ta' padâ. Setiap takdir yang telah ditentukan oleh Allah sè tèbâ dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan, ka'dinto andi' jhâlân bân alam kamoljâ'ân bâng-sèbâng. Bâdâ manossa ka'dinto sè ètakdir bi' Ghustè Allah dhâddhi orèng alèm. Nèka andi' alam kamoljâ'ân dhibi'. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi rèng bhudhu, bâdâ sè ètakdir dhâddhi ghuru, bâdâ sè ètakdir dhâddhi santrè, bâdâ sè ètakdir dhâddhi lakè, bâdâ sè ètakdir dhâddhi binè, bâdâ sè ètakdir dhâddhi pejabat, bâdâ sè ètakdir dhâddhi ra'yat. Ka'dinto alam kamoljâ'ânna ta' padâ. Bâdâ sè ètakdir dhâddhi orèng alèm, andi' èlmo dukduk langngè', andi' gelar akademik apè-rampè, S1, S2, S3, dâlâ ta' temmo S sadâlâ komigil. È kamma alam kamoljâ'ânna orèng alèm nèka? Bâdâ neng èngamallaghi dâ' ka èlmona. Mon ta' ngamallaghi, makè andi' èlmo, kalowar dhâri alam kamoljâ'ânna sebagai orèng alèm. "Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wathan." Orèng alèm sè ta' ngamallaghi ka èlmona nèka bhâkal èsèksa sabellunna orèng sè nyembhâ berhala. Nèka alam kamoljâ'ânna rèng alèm. Dhâddhi, alam kamoljâ'ânna rèng alèm nèka bânnè neng è gellarra. Alam kamoljâ'ânna rèng alèm nèka bânnè neng è bânnya'an kètabbhâ sè èkaandi'. Tapè alam kamoljâ'ânna rèng alèm sejauh mana dia mengamalkan ilmunya. Moga-moga kaulâ ajunan sè bi' Allah Ta'ala ètakdir ngaghungè èlmo, èparèngana èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, sehingga bisa ngamallaghi è dâlem setiap perjalanan kaodi'ân kaulâ sareng ajunan. Amin, Allahumma. Mon ètakdir dhâddhi rèng bhudhu, napa rèng bhudhu andi' jhâlân bân alam kamoljâ'ân? Padâ. Padâ bisa dhâddhi rèng molja orèng bhudhu panèka. Napa alam kamoljâ'ânna rèng bhudhu? Lebur ka orèng alèm. Abâ'na bhudhu, kèng lebur ka orèng alèm, cinta ka orèng alèm. "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Orèng nèka bhâkal èpapolong bân bur-leburna. Makè ta' alèm, kèng lebur ka rèng alèm. Makè bânnè kèyaè, kèng lebur ka kèyaè. Lebur abhânto parjuwanganna kèyaè. Èngghi napa èngghi? Nèko ghu'-lagghu' padâ-padâ ollè ghânjhârânna kèyaè. Panjhennengngan ta' toman majâgâ pondhuk, tapè ketika guru kita sibuk membangun pondok pesantren, kita ikut andil di dalamnya, Ketika neng è pesantren, kegiatan belajar dan mengajar tetap berjalan, panjhennengngan neng è compo'na atanè, alandu, adhâghâng, è pondhuk kiyaè morok, è pondhuk ustad morok, panjhennengngan mèlo ma'-tarèma'an transferan ghânjhârân dâri ghânjhârân morok panèka. Alhamdulillah. Korang nyaman dâ' remma, jhâ' ta' morok ollè ghânjhârânna morok. Èngghi napa èngghi? "Man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza." Barang siapa mempersiapkan peperangan di jalan Allah, walaupun dia tidak ikut perang, nèka bhâkal ollè ghânjhârânna perrang. Sampèyan ta' morok, kèng abhânto orèng morok. Nèka padâ para rabu, padâ ollè ghânjhârânna morok. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ghellâ' Ra'al ka'dinto, cèpon sè ghellâ'. Jhâ' sakèngnga èladhini dhibi', èbângon dhibi', èkeramik dhibi', beliau bânnè kèng ta' mampu. Beliau panèka dâri sakèng cintana ka panjhennengngan. Dhâddhi, ponapa èngghi? Manabi abdhina ollè menyampaikan bâdâna kegiatan ikhsas seperti ini, ini adalah salah satu bentuk kecintaan guru kita nèka, dâ' ka kita bersama. Karena salah sèttong ciri-ciri orang cinta itu akan selalu memanggil. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka bâgiyân lè'-alè' nè, yang sedang dimabuk cinta, nèka kan akan selalu memanggil yang dicintai. Èngghi napa èngghi? Èngghi, nya'-nyi' nelponna, nya'-nyi' a-WA-a. WA centang sèttong polana tadâ' pakètna, posang nyarè bârung gratis wifi. Anapa? Tako' kehilangan kontak dengan yang dicintai. Karena cinta itu akan selalu memanggil. Ketika kiyaè nèka èsto ka santrèna, dia akan selalu kon-makon ka santrèna. Panggil terros, panggil terros. "Ya', Cong, ka'dinto, sapowan. Ya', Cong, ngèssè'è jeddhing. Ya', Cong, alako." Sapanèka. Jhâ' sampè' andi' sangka'an ghulâ bi' sampèyan sebagai santrè. Ketika èdhikanè, ketika èkon-pakon, "Mapa kiyaè marèpot?" Ampon, panèka adalah bentuk kecintana kiyaè dâ' ghulâ bi' sampèyan. Justru pacuriga ghulâ bi' sampèyan nèka ketika kita ngabulâ dâ' ka sèttong kiyaè. Ghun ngakan tèdung, ngakan tèdung. Èdhikanè ta' toman èdhikanè, èkon-pakon ta' toman èkon-pakon. Ghâghâ dâdâna. Ghâghâ dâdâna. Ghep-ghâghep polè dâdâna. Pola engko' kèng cè' ta' praduna ka kiyaè, ya ma' ta' toman èdhikanè, ma' ta' èkon-pakon. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Allah nèka para rabu, ketika Allah Ta'ala panèka senneng ka kaulâ ajunan, bayangkan, saarè samalem kaulâ ajunan èdhikanè sampè' lèma kalè. Arè ghi' ta' ombâr, la èdhikanè èpakona solat sobbhu. Ngatengnga arè èdhikanè polè èpakona solat dhuhur. Marè dhuhur ghi' ta' ollè ros-maloros tengnga, èdhikanè polè èpakona solat asar. Arè ghi' buru compet, èdhikanè polè èpakona solat maghrib. Marè maghrib terro moy-tamoy nèso kaluwarga, ana' bân binè, èdhikanè polè èpakona solat isya. Nèka dalam rangka kèng karna Allah dâri sakèng cintana ka kaulâ sareng panjhennengngan, sopajâ kaulâ panjhennengngan ta' jhâu dâri Ghustè. Allahumma shalli ala Muhammad. Padâna bân orèng lakè', lakè lebur ka binè. Buh, ta' èpaneng-neng sakalè binèna. Nya'-nyi' lè' èyolok, nya'-nyi' èyolok. Lè', napa, Ka'? Roko' kala'aghi, ko. Jhâ' sakèng ajhârângghâ' dhibi' karo bisa. Èngghi napa èngghi? La thol-takèthol binèna nèka, Ka', roko'an. Korèk, Lè', mangkat polè ngala' korèk. Nèka, Ka', korèk, Ka'. Kopina, Lè', mangkat polè ngala' kopi. Asbak, Lè', enjâ' sampèyan, Ka', mon ro-nyoro ma' pahecel-cecel. Jhâ' kèng lebur, Lè', ngabâssaghi peltessa bettessa kakè, jârèya. Malem sakonè' èyolok polè, "Ya', Lè', napa polè, Ka', aghentang, ko." Nèka bânnè kèng bellis. Nèka kèng dârina aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Nèka dhâbuna Al-Imam Ibnu Athaillah è dâlem kitab Al-Hikam. Ketika Allah kon-makon dâ' ka kaulâ sareng ajunan, ka'dinto bânnè kèng Allah marèpota, ka'dinto justru dâri sakèng cintana Allah dâ' ka kaulâ sareng ajunan. Ma'lè kaulâ ajunan dhâddhi orèng saè, karna ketika ampon saè, Allah ngaghungè rencana kaulâ ajunan ka'dinto èpamaso'a dâ' kennengngan sè saè, èngghi panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi panjhennengngan ghellâ' nèka. Dhâddhi alam kamoljâ'ânna orèng budhu kodhu lebur ka orèng alèm. Mon ètakdir sebagai guru, ya, sebagai guru, bâdâ sè ètakdir sebagai guru, bâdâ sè ètakdir sebagai santrè. Aghâ' Ra'al, aghâ' Kè Bustomi. Nèka bânnè kèng ollèna ngajuwaghi proposal ka Pangèran, terro dhâddhiyâ pangasuh neng è ka'issa'. Ka'issa' kèng la takdir. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kèng la ètakdir bi' Ghustè Allah. Dhâddhi alam kamoljâ'ânna ponapa ketika kita ditakdir sebagai seorang guru, kodhu bellas ka santrèna. Kodhu bellas ka santrè. Bentuk kabellasna guru ka santrè. Santrè nèka dâ' remma sè ta' jhâuwâ dâri guru, èkempo. Nèka bentuk kabellasna guru. Dâ' dimma tang santrè, bâdâ dimma tang santrè. Jhâ' sampè' bâdâ è Malaysia, ghi' ghâbây ghi' bâdâ. Dâri sakèng tako' cèr-kalacèr. Karena misi dari seorang guru nèka tadâ' polè nerrossaghi perjuanganna Kanjeng Nabi Muhammad. Kita tahu bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad begitu bellassa ka ummatta, sè ta' bisa èbhândhingngaghi bân nabi-nabi sè laèn. Ketika ghu'-lagghu' ècarèta'aghi, para nabi-nabi sè laèn panèka ampon alèngghi neng è singgasana neng è sowarghâ. Nabina kaulâ ajunan para rabu ka'dinto ghi' posang kalowar ka dâlem èparèksanè bi' Malaèkat Jibril. "Bâdâ ponapa, Muhammad? Bâdâ ponapa, ya Rasul?" Dâ' remma jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Wa lam ardha wa wahidun min ummati finnar." Ghulâ ghi' ta' powas, Jibril, mon ghi' bâdâ ommat ghulâ sè cècèr taka' sabâi' bâdâ è dâlem naraka. Panèka yang menjadi kerisauan para guru-guru kita. Anapa ma' pagghun èkontrol? Tako' bâdâ sè cècèr ka dâlem naraka. Èngghi napa èngghi? Mon masalah santrè nèka, kiyaè nèka para rabu tidak begitu berharap terlalu banyak, santrèna ta' kodhu dhâddhi kiyaè kabbhi, bhunten. Karena onèng ta' sakabbhiyânna santrè panèka bi' Allah Ta'ala èparèngè èlmo sè takerna bânnya', ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè alèm, bâdâ sè ta' patè alèm. Ta' kodhu dhâddhi kiyaè kabbhi, sè penting dhâddhi orèng salamet. Ollè barokah. Karena para nabi nèka cem-macem. Bâdâ sè atanè, sèra Nabi Adam. Dhâddhi, mon bâdâ santrè Asy-Syafi'iyah, lebur atanè, karo kèng noron ka Nabi Adam. Nabi Adam nèka lebur atanè. Bâdâ sè lebur adhâghâng, Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Daud nèka lebur aghâbây kerajinan tangan, aghâbây kalambhi perrang èjhuwâl. Nèka Nabi Daud nèka. Dhâddhi santrè bâdâ sè lebur berwiraswasta, nèka noron ka Nabi Daud. Bâdâ santrè sè lebur aterna', lebur bu-obuwân, ta' masalah. Karowa noron ka Nabi Musa. Nabi Musa nèka lebur ngowa embi'. Bâdâ sè dhâddhi PNS. Bâdâ kèya nabi nè dhâddhi PNS. Ta' terro onènga sampèyan? Nabi Yusuf alaihi salam nèka pernah dhâddhi menteri. Pernah pernah dhâddhi menteri, bahkan pernah dhâddhi budak yang diperdagangkan. Nèka Nabi Yusuf. Bâdâ sè nabi nèka sè kaya, ghâ' Nabi Sulaiman. Dhâddhi santrè Asy-Syafi'iyah nèka ta' kodhu dhâddhi kèyaè kabbhi, bâdâ sè dhâddhi orèng kaya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bâdâ sè mèskèn. Nabi nèka bâdâ sè mèskèn. Pasèra? Nabi Isa alaihissalam. Dhâri sakèng mèskènna Nabi Isa nèka, laisa lahu baitun. Ta' andi' dâlem. Nèka Nabi, ta' andi' dâlem. Dhâddhi sampèyan jhâ' ca'-paroca', jhâ' kan ghellâ'. Can polana bâdâ santrè, ta' kellar aghâbây roma. Odi'na pas-pasan. Jhâ' pas ngoca' kennèng bâlât, tarètan. Jhâ' pas ngoca' kennèng tola', congngo' ghâllu. Mon orèng sekken è dâlem aghâmana, panèka kèng lakar lanangè takdirra panèka. Èngghi napa èngghi? Jhâ' pas ngoca' arowa kèng ta' ollè barokana pondhuk ngara. Adâ' remma, ta' ghâjâghâ dhâri abu, èwa. Congngo' ghâllu bhâjângnga sèpa' napa bhunten? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mandhâr sadhâjâ padâ dhâddhi orèng salamet. Amin. Allahumma. Dhâddhi jâgâ hubungan panèka para rabu. Manabi abâ' nèka ètakdir sebagai seorang santrè, napa alam kamoljâ'ânna santrè? Ngormat dâ' ka ghuruna. Dâ' polè. Ngormat. Ikraman wa ta'dhiman. Nèka alam kamoljâ'ânna santrè. Mon bâdâ santrè la ta' ngormat ka ghuruna, patènggi'i èlmona, gagal nèka dhâddhi santrè. Gagal. Allahumma shalli ala Muhammad. Alam kamoljâ'ânna santrè nèka tadâ' polè. Mon dia ditakdirkan sebagai seorang santri, dia harus hormat kepada gurunya. Walaupun ghuruna panèka jhâ' mongghuwâ secara akademik nèka lebbi mabâ. Santrèna sarjana, ghuruna ta' sarjana. Jhâ' pas arèmèyaghi para rabuna. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè, napa polè, sampèyan ètakdir bânnè namong dhâddhi santrèna Ra'al, bânnè namong èdhâddhiyâghi santrèna Kè Bustomi. Yang mana kita tahu, beliau panèka dzurriyyana orèng soleh. Dzurriyyana orèng soleh panèka para rabu. Sakabbhiyânna barokah. Pandangannya barokah, bu-dhâbuna barokah, dhâdhinggâlna barokah. Maka alangkah beruntung orèng-orèng sè andi' sambungan bân orèng soleh. Ghulâ acarèta, nèka marè dhuli marè parembhâghân nèka ghulâ nyabâ ghâ' tabalghâ' nèka. Dhimèn bâdâ ulama, orèng soleh, asmana Bisyir Al-Hafi. Sèra? Bisyir Al-Hafi. Èkoca' Al-Hafi nèka polana ta' toman asandalan. Ngèkèr nèka neng è kottha Baghdad, neng Irak. Onèng, ghi? Ka bârâ' kobâna. Ghi. Bisyir Al-Hafi nèka orèng sè andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah, andi' pangkat mongghu ajunanèpon Allah. Apa napa sabâb? Karena sala sèttong dhâ-tandhâna orèng andi' pangkat mongghu Allah nèka ta' patè bâdâ dhâbuna, kecuali bâdâ manfaatta, panèka ta' dhâbu. Dhâddhi, panèka lakona, rè-bân arè alomampa nèka. Neng kottha Baghdad panèka. Ta' bu-dhâbu. Mon tadâ' manfaatta, ta' dhâbu. Mon jhâ' sakèng abâdâ neng è Tamberru, èkoca' rèng hèlap. Èkoca' rèng ka bârâ' ka tèmor ta' toman asandalan. Nèka mujahadana ulama lambâ' para rabu. Dhing ètanya'aghi, "Apa-napa sampèyan ma' ta' toman asandalan?" Patot, yâ, kabulâ rè ajhâlân neng è attas bhumè asandalan, nèka. Orèng lambâ' nèka dâ' nèka. Bâdâ sè ketika selama hidupnya nèka mon alèngghi ta' toman nyandher. Dhing ètanya'aghi, "Apa-napa ajunan ma' ta' toman nyandher dhing alèngghi?" "Enjâ', ko' tako' sampè' èkoca' nyandher ka laènna Allah." Nèka mujahadana rèng lambâ'. Bâdâ sè ta' toman asèla. Dhing alèngghi adhimpok, padâna bân patojun rèng binè'. Adhimpok malolo. Apa-napa ajunan ma' ta' toman asèla, ma' adhimpok malolo. Pantes, yâ, mon kabulâ rèya atoju' asèla. Jhâ' rèng mon kabulâ rèya panengneng rè adhimpok. Engko' rèya kabulâna Allah, nenneng è attas bhumèna Allah, è bâbâna langngè'na Allah. Nèka orèng lambâ' para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. La, Bisyr Al-Hafi nèka è sèttong bâkto alongghu ka pasar neng è kottha Baghdad. Ghâridhu sapasar, tarètan. Polana bâdâ Kè Bisyr alongghu, orèng sapasar nèka akarettek è dâlem atèna. Napa sè èkakarettek? Mandhâr entara ka tang toko. Dhâddhi sapasar terro èlongghuna. Sapasar terro èlongghuna Kè Bisyr panèka. Molaè dâri toko-toko sè rajâ panèka èlèbâdhin, èlèbâdhin. Ternyata sè èlongghuin bânnè toko sè rajâ. Ternyata sè èlongghuin bâdâ orèng seppo, randhâ abâk seppo, nèka ajhuwâl semacam ring-ghuring. Ajhuwâl ring roti, ring-ghuring. Larèkan ring-ghuring ghâllu. Nèka sè èlongghuin. Dâpa' pas Kè Bisyr panèka marèksanè, mondhut ring-ghuring sabâi. Pas èparèksanè, "Bu, arèya bârâmpa arghâna?" Embu' nèka dâri sakèng sennengnga para rabu. "Dhu, Kèyaè, ampon, Kèyaè, ta' mabi ngobângè, Kèyaè. Manabi ajunan ngasokanè, ta' bânnè ghun sabâi, makè sodhâ bâddhâna èatorraghina. Makè sodhâ bâddhâna èatorraghina." Nèka dâri sakèng yakinna sè embu', polana sè jheng-manjheng è adâ'na nèka orèng sè andi' hubungan bhâghus ka Ghustè Allah. Sè bisa dhâddhi sabâb toronna barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhâbu polè, pas adhâbu polè, "Engko' ghun atanya'a, arèya bârâmpa, Bu, arghâna?" "Bhunten, Kèyaè, ampon ta' mabi ngobângè, Kèyaè. Ajunan manabi kasokan bânnè ghun sodhâ bâddhâna, makè tokona èatorraghina." La, keyakinan aghâ' nèka sè bâk malarat mangkèn. Nèka napa èngghi? Adâ' sakalè, can. Èngghi. Polana nyambit aghâ' nèka, Kè Bisyr nèka salèrana pas aobâ. Acora' abâk duka. "Abâ, Bu, engko' ghun atanya, arèya arghâna bârâmpa?" Nèka, "Arèya arghâna bârâmpa?" Pangètèk, "Èngghi, Kèyaè, kèng abdhina manabi ajhuwâl biyasana 500 rupiah, Kèyaè. Kèng manabi ajunan ngasokanè ampon, Kèyaè, ta' mabi ngobângè." "Oh, iyâ, dhâddhi ring-ghuring nèka èsabâ' polè." Mèyos. Iyâ la ta' mangghi jhâ' mèyos ka' kamma. Ponapa sè terjadi ketika Kè Bisyr nèka mèyos? Orèng sapasar nèka entar kabbhi ka bârungnga embu' nèka. Entar kabbhi. Atanya, "Ah, ghellâ' Kè Bisyr anu apa yâ, Bu', dânna'?" "Enjâ' ghun entar, yâ." "Enjâ' ra, anu apa ghellâ'?" "Ajhâ' ghun atanya ring-ghuring, yâ, ghun." "Ongghuwân, yâ?" "Iyâ, yâ." "Sampè' nyèddhing?" "Iyâ, sampè' nyèddhing ka tang ring-ghuring, dhiyâ." "Ghuh, è dimma sè èsèddhing Kè Bisyr jârèya? Marè belliyâ bi' sèngko', sè embu' nèka kècca', lè' sabâ' è bâbâ." Sè sèddhing Kè Bisir, ring-ghuring sè sèddhing Kè Bisir nèka palaèn sabâ è bâbâ. Oh, mon sè sèddhing Kè Bisir, arèya laèn arghâna. Mon sè lowar rè 500, mon sè sèddhing Kè Bisir laèn, arèya barokah. Iyâ la dina, ajârèya korè bâgi sè sèddhing Kè Bisir, bi' engko' mon bâ'na biyasa jhuwâl 500, iyâ ongghâna 1000 rupiah. Dhâddhi dhâri 500 ongghâ ka 1000. Ongghâ ka sè nyambit sèttongnga. Bâh, mon kakè endâ' 1000, engko' 2000, can sèttongnga. Bâh, engko' mon kakè 2000, engko' 3000. Terros panèka. Dhâri èbuwân ka polowan èbu, ka ratosan èbu, sampè' ka jutaan. Sapasar arebbhu' ring-ghuring nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, di saat yang sama, nèka è lowarra pasar nèka, tarètan, bâdâ roma. È lem roma nèka bâdâ orèng kapètto. Nèka parappa'na adu'uman pèssè. Ya', dhin bâ'na satompo', ya', dhin bâ'na satompo', ya', dhin bâ'na satompo'. Ternyata sè kapètto nèka teppa' ka rampok, ghi' buru dâteng arampok. Ollè bânnya' ngara. Pas bâdâ pèssè sakanthong nèka, bi' katowana rampok ka'dinto ngoca', "Arèya sè sakanthong bi' engko' ta' èdu'uma." Bâh, èpadâmma, Bos? Arèya mayu, arèya kan la mèlo kabbhi laènna. Arèya sè sakanthong mayu dhâggi' apèsta. Bâdâ sè mangkat, arèya sambi ka pasar, nyarè ènoman, nyarè nè'-binè'an, mayu dhâggi' malem apèsta. Oh, sapakat, Bos. Sapa sè mangkat arèya? Engko', Bos, sè mangkaddhâ. Akhèrra bâdâ rampok nèka mangkat ka pasar, nyambi pèssè sakanthong. Dâpa' ka pasar, è pasar parappa'na ghâridhu. Orèng parappa'na rebbhu'ânna bâring-ghuring. Can sèttongnga 1 juta, 2 juta. Atanya sè rampok sè nyambi pèssè sakanthong nèka. "Lu, lu, apa rèya? Ma' dâlâ èbu'-karebbhu' dâlâ juta'an?" Sè tanya'aghi sambi sem-mèsem ngoca', "Ajâ' ghun ring-ghuring." Innalillahi, ngoca'. "Ring-ghuring cap apa rèya ma' dâlâ juta'an? Ring-ghuring sè biyasa rowa, wa." "Iyâ enjâ' ra, pa' rè arghâna la bânnè rèya bânnè. Bânnè arghâna ring-ghuring." "Ghâ' apa ring-ghuring? Pola ghâ' ghentong enjâ' nè'-kènè', wa." "Istimewana apa ring-ghuring jârèya? Ma' dâlâ èbu'-karebbhu' dâ' iyâ." Ajârèya laèn. Apa laènna? Ajârèya marè èsedding orèng soleh. Èsedding orèng, Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng soleh rèya sapa? Al-qaim bi huquqillah wa bi huquqi ibadillah. Orèng soleh rèya orèng sè andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah bân dâ' kabulâna Allah. Terros, mon èsedding orèng soleh jârèya padâ remma, ya barokah. Apa barokah rèya? Khairun ilahiyun la yaf'aluhu illallah. Kabhâghusân sè bhângsa kapangèranan sè ta' bisa aghâbây dâ' kabhâghusân ghellâ' kacuali Allah. Ca' Madhurâna, ajârèya bhâkal nyambi kabhâghusân, ta' bhâkal nyambi kacalaka'an. Mon la barokah, ta' kèra bhâkal nyambi calaka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhu ponapa sè rampok nèka sè asalla mangkat nyambi pèssè sakanthong nyarèya nè'-binè'an bân ènoman kalabân kabellasânna Allah, la pas èlang panèka para rabu patanèng didâ' terro ngandhi'â kèya ka ring-ghuring, lho. Akhèrra pas ajungjung sè rampok rèya, "Bu," can, "berka' ka dâ'." Mon arèya juta'an, Bu. Tang dhi', dimma ring-ghuring jârèya èkala' engko', iyâ pèssèna pèttong dhibi'. Dhâddhi mon sè laèn ghi' bâdâ pèttongnga, nèka pèssè sakanthong sè èparèngaghi. Iyâ tadâ' nabâng sè laèn, akhèrra ring-ghuring ghellâ' èkaandi' rampok nèka. Nèka barokah. Dhâddhi sè embu' mangkat nyambi ring-ghuring satalam, molè nyambi pèssè sakanthong. Sè rampok mangkat nyambi pèssè sakanthong, molè dhâri pasar nyambi ring-ghuring sabâi. Pas ènjhân sè rampok, "Dhi' remma, yâ, jhâ' pèssè sakanthong ollè ghun ring-ghuring sèttong sabâi. Tapè engko' yakin arèya barokah. Barokah rè ta' bhâkal nyambi calaka' ka engko'. Tapè dhi' remma dhâggi' engko' bi' tang ebbos rampok rowa. Yâ, la mo-tomo marèn, sè pentèng arè ta' kèra nyambi calaka'," can sè ghellâ'. Akhèrra dâpa' ka roma karo lè èambâ' bi' sè kanca'an. Mangèr-sangèran. È dimma nè'-binèn? È dimma ènomna? È dimma pèssèna? Arè lanjhâng carètana. Abâ mara bâghenna. Ajârèya bânnè pèssè sakonè'. Pola bâ'na la kennèng rampok. Iyâ, iyâ. Poh, ma' bâdâ rampok kennèng rampok, Bos, jâ. Arèya dâ' iyâ, Bos, carètana. Ko' iyâ mara engko' patoju' ghâllu, engko' ghi' lesso ajhâlân dhâri pasar, yâ. Iyâ mara toju', dâ' remma rèya carètana. Ko' ghi' pelka', Bos, ghi' ngènom. Iyâ mara ngènom ghâllu, ngènom ghâllu. Marè la, yâ? Iyâ, Bos, marè. Bârâs pelka', bârâs, yâ kan. Dâ' remma rèya carètana. Arèya dâ' iyâ, Bos. Ghellâ' è pasar, engko' ghi' buru dâpa' è pasar è parappa'an ghâridhu. Ghâridhu-ghâridhu dâ' remma. Orèng sapasar arebbhu'ân ring-ghuring, Bos. Terros, dhâddhi pèssè jhâ' poro ring-ghuring entos ghâllu, Bos. Jhâ' la'-manjhâlla'. Arèya ring-ghuring laèn, Bos. Dhâddhi la poro ring-ghuring. Iyâ. Bi' engko' rè pèssè sakanthong, rowa èporo ring-ghuring. Innalillah. Lo, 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 ghâllu. Ma' pas èporo ring-ghuring dâ' remma, ma' dâlâ larang dâ' iyâ ring-ghuring jârèya. Arèya laèn, Bos. Arèya ring-ghuring marè èsedding orèng soleh. Sapa orèng soleh rèya? Al-qaim bi huquqillah wa bi huquqi ibadillah. Orèng soleh rèya orèng sè andi' hubungan bhâghus bi' Ghustè Allah, bân andi' hubungan bhâghus bi' kabulâna Allah. Terros, yâ barokah, Bos. Apa barokah rèya? Khairun ilahiyun la yaf'aluhu illallah, ziyadatul khair ba'dal khair. Jhân katowan rampok aku, gara-gara ring-ghuring bân la tao apidato, èko. Lah nèka akhèrra napa? Asalla sè katowan rampok ghânèka pegghel pangoca'. È dimma satèya ring-ghuringnga? Parendhâ laonan. Paburung sè pegghel. Iyâ, kor jhâ' ngoso', Bos. Iyâ, èko, ayo pakalowar ring-ghuringnga. Iyâ, arèya ring-ghuringnga. Dhu ponapa para rabu? Saamponna ring-ghuring nèka èbâghi ka katowan rampoka ètampanè, katowan rampoka sè jheng-manjheng nèka kotholan to'otta ta' kellar neggu' ring-ghuring ghâgghârra rèmpek. Pas asompa è bâktona panèka, "Wallahi wan Nabi, engko' ghân satèya, engko' ambuwâ dhâddhi rampok, bâ'en sè laèn apa can bâ'en, terros arampok apa can bâ'en, kèng mon engko', engko' ghân satèya ambuwâ dhâddhi parampok, nyambit sè laèn." Boh, mon kakè ambu, Bos, arèya anu rowa kakè kabbhi, jhâ' rèng kakè rè katowana, arèya mon tadâ' katowana ta' bisa, Bos, èwa. Ya oke, mon bâ'na ambuwâ, ayo noro' engko'. Engko' ghân satèya nyarèya orèng sè nyeddhing ring-ghuring rèya. Akhèr sè kapètto panèka aghuru ka Bisyr Al-Hafi. Akhèr sè kapètto panèka èterrangngaghi dhâddhi walina Allah kabbhi. Rampok sapètto' panèka dhâddhi walina Allah gara-gara ring-ghuring sabâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka orèng mon la asambhung ka Allah para rabu, ta' osa apidato, ta' osa acaramah, nyeddhing ring-ghuring sabâi, mampu maatobhât rampok kapètto. Aghâ' Ghulâ nè molaè ghellâ' ghârrungan dâlâ para' pegghâ'â sampèyan ghuna nganga. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè dina mandhâr padâ ollè barokana Kè Syafi'i. Pondhuk Pesantren Asy-Syafi'iyah nèka bânnè ghuna sèddhing bi' Kè Syafi'i. Tapè ètapaèn bi' Kè Syafi'i. Èngghi napa èngghi? Kè Syafi'i orèng sè paraddhu ka Allah, orèng sè andi' hubungan bhâghus ka Ghustè Allah. Maka sadhâjâ sè ahubungan kalabân Kè Syafi'i pastè barokah. Sampèyan panèka para rabu sè bi' Allah Ta'ala ètakdir dhâddhi santrè sè nenneng è pondhuk, sè pondhuk ghellâ' bânnè ghun èsèddhing bi' Kè Syafi'i. Èngghi napa èngghi? Bayang, rèng-ghurèng ghellâ' ghun èsèddhing para rabu sudah barokah. Napa polè sè lakar dhi'-bâdhi'na? Mangkana alumni kodhu kompak terros. Panèka para rabu. Mon terro ngaollèya kaodi'ân sè saè, pabhâghus dâ' ka orèng-orèng sè dhâddhi sabâb abâdhi aparèng pètodhu è dhâlem kaodi'ân kaulâ ajunan. Pasèra? Para ghuru, para ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Moghâ-moghâ Iksas ka'dinto dhâddhiyâ wadah kaangghuy makowat hubungan antarana santrè dâ' ka ghuru. Amin. Dhâddhi sampèyan kaniyat panèka hadir ka Iksas mènangka taqwiyatus silah bainal furu' wal usul. Niyat nyambhungngaghi, makowat sambhungan antarana ranca' bân bhungka. Ranca' bisa adhâun, ranca' bisa ngembhâng, ranca' bisa abuwâ, mon pagghun asambhung ka bhungkana. Èngghi napa èngghi? Parajâi ranca'an mon pegghâ' dhâri bhungkana, èlop ta' èlop, kerrèng ta' kerrèng. Moghâ-moghâ santrè Iksas sè tergabung neng Iksas panèka dhâddhiyâ sabâb asambhungnga dâ' ka ghuru-ghuruna. Amin. Iyâ, jhâ' pon Ra'al ghellâ' panèka sala sèttong, sala sèttong. Karna bâdâ hubungan panèka, bâdâ hubungan dhahir, bâdâ hubungan batin. Èngghi napa èngghi? Padâ bân mik. Mik nèka para rabu bâdâ sè ngangghuy kabel laga' nèka, bâdâ sè ngangghuy frekuensi FM karo, ta' ngangghuy kabel. Kèng mon sè ta' ngangghuy kabel nèka bâdâ bâtessa. Mon ghi' kellar baterena ghi' nyambhung. Èngghi napa èngghi? Mon ta' terlalu jauh ghi' nyambhung. Nèka mon ta' ngangghuy kabel. Kèng mon ngangghuy kabel, pajhâuwin pagghun nyambhung. Èngghi napa èngghi? La, sè agabung neng Iksas nèka padâna bân mik sè ngangghuy kabel. Dhâddhi, saompamana bâdâ santrè sè ta' aktif, pas ngoca', "Jhâ' engko' ta' ngangghuy kabel, ngangghuy mik FM." Congngo' baterena. Congngo' batere. Congngo' baterena ghânèka. Wah, èngghi. Iyâ, mon jhâu, mon sè ta' ngangghuy anu panèka. Polana sahabat pun juga ada yang demikian. Aghâ' Uwais Al-Qarni nèka ta' pernah tapangghi dhahir secara Kanjeng Nabi. Tapè panèka pagghun asambhung bi' Kanjeng Nabi. Kèng panèka rang-rang. 1001. Dhâddhi, mon ghulâ bi' sampèyan, dina ta' osa wat-maghâwat, pas ngoca', "Engko' sè penting atè asambhung." Empon. Tako' baterena ta' mendhâng. Paham èngghi? Sapora, sapora, sapora. Panèka mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi, molaè ghellâ', cè' pon na'-kana' lao' tho-nyalatho ta' ètemmo olo' bungkèlan nèka, moghâ-moghâ padâ manfaat. Bâdâ sè seppo, bâdâ sè, punten, ya Allah. Moghâ-moghâ padâ ngaollèya barokana para ghuru. Papangghiyân ka'dinto asarengnga kalabân ridhona Allah. Terros istiqomah. Sadhâjâ padâddhi orèng bhâjrâ, orèng ontong dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا تهليلنا وتضرعنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله، ولا تضرب بها وجوهنا يا الله، يا الله، يا الله، يا إله العالمين، ويا خير الناصرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله، يا الله، يا الله، يا رب، يا رب، يا رب، يا غوث، يا غوث، يا غوث، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام. Abdhi dhâlem ngemmèsa, ya Allah, kalabân ridhona ajunan, kalabân kabellasânna ajunan, kalabân kakobâsana ajunan, kalabân kamoljâna pangkaddhâ mo'jizadda para nabi sareng para rasul, kalabân kamoljâna pangkaddhâ mo'jizadda Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân kamoljâna pangkaddhâ mo'jizadda karomana para wali-walina ajunan, ya Allah, kalabân kamoljâna pangkaddhâ barokana para ghuru sareng sadhâjâ bângaseppo. Langkong-langkong kalabân barokana pangkaddhâ Kè Syafi', sadhâjâ sè hadir, ya Allah, sareng sadhâjâ kaluwargana bân poto-potona, ya Allah. Parèngè kakowadhân iman sè mapan, ya Allah, katakwaan sè samporna, hiyasè kalabân akhlakul karimah, parèngè rezeki na' poto sè saleh bân salehah, parèngè rezeki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadah sadhâjâ, ya Allah, pataka hajat ka Makkah bân Madinah, ibadah haji bân umrah, tor ajabis dâ' ka astana Rasulullah. Sadhâjâ sè aghâdhuwân kasossa'an ghântè'è kalabân kabhunga'an bân kajembhârân, sè songkan pabârâssaghi, ya Allah. Sè sossa marghâna tèngkana kaluwarga bân na' poto, parèngè jhâlân kalowar yang terbaik, ya Allah. Sè sossa marghâna usaha serret, palancarraghi, ya Allah. Sè sossa marghâna otang ta' ghellem marè, paghâmpangaghi, alonasaghi otang-otangnga, ya Allah. Ajunan maha lambâ', ajunan maha bellas, ajunan maha kaya, ajunan maha segala-galanya. Allahumma inna nas'aluka bika ilaika, wa la nas'alu ahadan ghairaka, ya Rabb. Ya Rabb, ya Rabbal Alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffaru ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.